Multipurpose Community Hall o kaisa hall soba. O hall soba no puila theke paithak jora tei twi dulnani bagwi chongjak pandani pandaphang, mondolni president, borom gwnang Indrajit Debbarma. Tini no o pandao phai manjak phaikha chini lai thangjak kwcham mondol president, borom gwnang Jogendra Debbarma, phai manjak phaikha BJP Rajya Committee ni sodosyo, borom gwnang Binod Debbarma, phai manjak phaikha Sodor Gramin Jela Sompadok, borom gwnang Bhanu Rudra Pal, phai manjak phaikha Sodor Gramin Jelani Jonojati Morchani General Secretary, borom gwnang Ranjit Debbarma, teibo phai manjak phaikha chini 1 nong Simnani bwrwi bodolni Mohila Morchani President, borom gwnangjwk Sitarani Debbarma. Obono karibo tei joto chini oro nisthaban karyakortarok tei joto rangchakni takhuk tei bukhuk song, kwbangma pod twi tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, norok bebakno o jorao ani sak baithangni wngwi, ani nukhungni wngwibo hamjakmung kha kaham, khulumung tei chibai tei lamsogo. Tini belai kheno chwng khusini khobor hwnwi uansuk sinai, belai khe tongthokni sal hwnwi uansuk sinai. Tamni bagwi hinba chwng kwbangma sal swkangni simino uansuklai tongmani, o hall o chini kaisa joining program khlaijaknai, joining program khlailainai, obo hai hwnwi. Hai phano jekono karone tini ya khwna, tini ya khwna wngte wngte chwng bwswk jora lekha. Tamo hwnkha khe ba jeswk borok tini joining wngna tongmani, amswk borok sok pailiya. Aboni karon hinkhe kwrwng kwrwng kamio, kwrwng kwrwng jagao kailai pandarok tongwi tongmani bagwi, kok swng pandarok tongwi tongmani bagwi, hai khe ba jani jani nukhung hukungni samungrok tong tongmani bagwi jeswk chwng sok phaiyano hwnwi uansukmani, aboni sai kisa kom sok paikha, hai phano kwbang kuk borokno sok paikha. Tini no o je chikansa joining program o. Aboni bagwi ang borokno bo ani bektigoto torof theke, BJP party ni torof theke special hambai. Belai khlai borom khlaio, khabai khukbai borok tini chini o pandao phai manjaknani bagwi, phaimani bagwi. Kwbang kok sayawi short khlai sanani bagwi uansuknai. Karon kwbang kok sanani jora twrwk twrwk paiwi tongo. Tamni bagwi hwnba tabukni sal chwng jotono sai mano. Internet, multimedia, electronic media, printing media ni jug. Tabuk internet ni sakao o prithibi kawi tongo. Internet bai bwthakliya tabuk, Meta o sogwi kha tabuk, Meta AI, Meta Artificial Intelligence o sogwi kha. Belai khe unnoto technology. O technology o time belai important. Second te second te, protita muhurte muhurte borokni bwswk samung wng, bwswk uansukmung biyang thang sogwi abo tabukni bororok upolobdhi khlailai tongo. Tabukni je Meta AI ni jugo, internet ni sai teibo kuchukni ready anabo. Chwng tabuk jotono internet bemangno YouTube, WhatsApp, Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, bebakno chwng internet ni bisingtwi nailai tongo. 2G tongmani, 3G, 4G, tabuk 5G chini India choli tongo. Kubuni hao, hai khe kubuni deso hwnkhe 5G bai bwthakliya, 7G, 8G, 9G bo sogwi tongwi kha, specially teibo technology unnoto desh rogo. Chini India bo tabuk o 5G no karwi next step 6, 7G kanani bagwi uansugwi agugwi tongkha. Tabuk Meta AI, AI mane artificial intelligence. O AI mane aswk khaino phan gwnang, aswk khaino uanama singcha, ani same clone khlaiya koi, khaprum ri tonwi mano, biri tonwi mano. Ani same khorang swnamwi, same chehara swnamwi akoi, chwng hoito imang rogo naidi, bwsak hwnkha hwnkhe thwi tongo, phiya ba bwsakno tei kaisa mang, abo clone hwno English bai, abo hwnkha khe duniya gorogwi tongo. Jora jora ba ayang ayang ma thango, jora jora ba rik rik jago, jora jora ba onek kichu wnglai ma tongwi o. Abo hai khe clone chini bastobo imang ya, thupuru simi ya, bastobo no tabukni o AI swnamwi tongkha. O jugo chwng kwbang kok sayawi short khlai buji lainani bagwi uansuknai. Jotoni thani no mobile kotor kotor tongo, duniya nugwi tongo, prithibi no nugwi tongo, prithibi no yagono twilai tongmano tabuk. Aboni bagwi tabukni je adunik uansukmung, chini Narendra Modi ni uansukmung, chini Pradhan Mantri ni uansukmung, a uansukmungo chwng kisa hablaiyanw. Chwng tamoni bagwi Narendra Modi no support khainai? Tamoni bagwi chwng BJP party khlainai? Tamoni bagwi chwng chini future no bini adorsho o rupantorito khlainai? Abono chwng jodi short kai sana thangkha hwnkhe, kubui kubui no tabukni jugni bororok, o bororok tabukni jugni mote no, tabukni jugni demand, tabukni jugni chahida, o chahida mote no abo khna nango. Amtwi jodi wngwi tongkha hwnkhe Narendra Modi ni uansukmungo gwdalna nango. Joto dophano jani jani kahamni bagwi uansugo. Joto jatino bini existence ni bagwi uansugo. Joto dophano jani jani tongthai, hukumu mukumu bebakno twi uansugo. Abono nwng jodi bastob khlaina thangkha hwnkhe, abono nwng jodi kubuio porinoto khlaina thangkha hwnkhe Narendra Modi ni uansukmung abo belai important. Chwng laithangjak salo nukha. Laithangjak salo chini budget odhibeshon pass khlaithani o tei bill pass khlaithani o nukha. Chini parliament ni je gotona rokno chwng nukha. Congress ni sabhanetri hai khe ba dolo leader borokni uansukmung bai Narendra Modi ni uansukmung, Narendra Modi ni uansukmung belai phelaijak. Tabuk aswk khe chikon uansukmung chini borom gwnangjwk Sonia Gandhi ni bisingtwi chwng nukha, je uansukmung naki sara Bharat ni borok si si hinwi bono tiroskar khlainani badhyo wngkha. Koyekta point ang sachiwano abo ma sanai, chwng saimano nango. Congress ni jotoni sai kotor leader Sonia Gandhi, Congress ni jotoni sai kotor bini bwsala Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, borok hai Gandhi poribar ni uansukmung se aswk chikon hwnkhe. Tei baki borok ni bwswk wngkhana abono compare khlainani bagwi se. Bo tamo hwnwi saka, bo puilano chini Mohamohim Rashtrapati, borom gwnangjwk Droupadi Murmu no negligence se khlaikha. Chikon mokol bai nukha, siya hwnwi hwnkha, rwngya hwnwi hwnkha, muktwi thangjak kokthai hwnwi hwnkha, ahaino heleng heleng kokthairok hwnwi hwnkha. Chini Rashtrapati, Mohamohim Rashtrapati, jotoni sai Supreme Power, Supreme Commander, sara Bharat ni ek number citizenship Rashtrapati Droupadi Murmu jodi no durbol hwnkhe, chini Bharat basini 140 koti ni obostha borok thang sungwi no. Sara prithibi ni desh, sara prithibi ni baki 800 prai 900 koti ni bororok jotono Bharat no naharwi tongo. Modi bahai khe Bharat no bo jaga ni bo jaga tlangwi thangkha. Bahai khe o Bharat no aswk khe unnoto khaikha. Bahai khe Bharat no prithibi ni ek number o tlangwi tongkha. Aswk se prosongsa khlai tongo kubuni desh ni bororok. Emonki kubuni desh ni bororok sadharan borok ya, Pradhan Mantri, Rashtrapati, borok sudda porjonto Modi no mwtai hai khe uansugwi khulumo. Narendra Modi jokhon bidesh o thangwi aeroplane ni hoite ongkhorwi bono welcome khainai rok bai malai thangkhe bono yakung romwi khulumo a desh ni Pradhan Mantri, a desh ni Rashtrapati. Bayap bai bayap hingkha khe mung khwlaiwi nunglaio. Okrano hingkha khe kaka, mama, nana, dabra, ba je halok tongmani ringlai borom khlaio. Hai khe ba English kok bai khe sir, hai khe ba Bangla kok bai khe mohasoy, mohodoy, abo hai hwnwi hwnlaio. Phiya ba khoroksa borokni yakung romwi khulumphuru, amswk khe bini thani shraddha misrito boi. Aswk khe hamjakmung kotor, hamjakmungni bisingtwi borom khlaio, aboni bagwino yakung romwi khulumwi mano kaisa deshni pradhan mantri hai khe ba rashtrapati. Tak aswk cha agok tongjak chini Bharatni rashtrapati jodi durbol hwnkhe Pakistan tamo wansuknai? China rok tamo wansuknai? Chini Bharatno birud khai tongnai, Bharatno kisa mokol chikon bai naisiknai rokni tamo wansuknai? Tar mane bo sara Bharatni 140 koti bororokno lockdown khlaimani kwlaikha. Rashtrapati bo hwnkha khe political man ya. President is not a political person. Bo political borok ya. Bo hwnkhe neutral man. The President of India is a neutral man. Nothing involved in political. Kono political involve kwrwi. Neutral man. Bo kono rajniti khlainai ya. Rajniti ni basano kaisa leader bai tei kaisa leader kuri laio, hwn laio. Jatra jat hamya comment khlai laio. Wngwi no mano abo. Kintu rashtrapati no ya. Rashtrapati keboni pokkhe bo ya, keboni bipokkhe bo ya, bo jonogonni bagwi. Bo hwnkhe jottoni sai kwplai kuk Supreme Commander, bono obo hai khe siya, rwngya, durbol, bini kokthaio muktwi thangjak, bini kokthaio phan kwrwi, bo ekebare thwi muru muru wngwi tongkha hwnwi hwnmani chwng kunu din gosina harwi manliya. Susto mostisko nagorik, Bharatiyo rok kunu din gosina har manliya. Sudu chwng BJP borok simi naharwi maya kok ya. Ubuni non BJP, BJP party khlaiya. Hai khe ba sadharon borok jotono wansukha o kok le chaliya. Sara prithibini social media rok borok somalochona khaina badhyo wngkha. Abo hai party no chwng avoid khainani nango. Abo hai party no chwng rwkhlai rihonani nango, hai khe ba chwng nornani nango. Aboni bagwi abo hai party ni leader bo bo jagani hwnkha khe kaisa alliance hwnwi tongo borok khajak, a alliance ni bumung khe India. India. Tabuk chini party ni alliance hwnkha khe NDA. Borok kha INDA, India. O India alliance o tongo Congress, India alliance o tongo CPIM, India alliance o tongo tei XYZ jatra jat party, Trinamool soho. Abo hai party rokno chwng nornani nango. Abo hai party no chwng go away hwnwi hwnna nango. Oroni hoite thangdi hwnwi hwnna nango. Abo hai party no chwng borjon khlainani nango. Tabuk chwng bo party no receive khaina nang, bo party khlaijai klai hwnkha khai, je party jonogonni bagwi wansugo, je party jonogonni bagwi samung tango, je party nini ani bobishyotni bagwi wansugo, chwrai khwnaini bagwi wansugo, a party bo party hwnkhe Narendra Modi ni party, a party bo party hwnkha khai BJP party. A party bo party hwnkhe chini Doctor Manik Saha, chini Mukhyamantri chalogwi tongmani party, BJP party. Aboni bagwino tamo Tiprasa, tamo Wansa, tamo alada dopha, tamo Hindustani, joto borokno tabuk BJP sara o Bharat hano mwchangri mannai, naithokri mannai, prithibini sai, jottoni sai unnoto desh khlai mannai tei kuno party kwrwi hwnwi o swkangno proman khlai rwkha Delhi o aswk bosorni pore. 27 bosorni pore haino hai BJP government gothon khaimani. Bharatni 23 ta rajyo o BJP bai chalokjak sorkar tongo. Bharat o tongo 29 ta rajyo. Jammu and Kashmir abono swbaiwi teisa Ladakh khlai phano tabuk 28 plus 1, orthat 29 ta rajyoni bisingo 23 ta rajyo jodi BJP bai chalokjak hwnkhe, songkha goristho BJP ni sorkar o Bharat o tongwi tongkha hwnkhe, abono wansugwi nani 100% no chwng o Bharat BJP ni kobjao tongjak, BJP ni under o tongjak tangwi kaisa no karon. Karon hwnkhe BJP party jotto dophano, joto jatino, joto area no twi uansugo, nono ano twi uansugo. Amswk kaham party, amswk kaham uansukmung, aswk kaham leader, nijini bagwi ya, jotoni bagwi, o Bharat hani bagwi uansugwi tongo, hwnkhe chwng tamoni bagwi BJP party khaiya tongnai? Tamoni bagwi BJP party khaiya tongnai? O BJP sara Bharat no chalogo, sara Bharat no kaham hamya nainai bo se. Nwng sanbo boni thani sanna nango. Mankhai bo boni thani no mannani nango, rwkhai bo bono rwnai, rohorkhai bo bono rohornai. Chini Tripura no special babe nainani chengkha 2018 ni simi. A chengma sudu kok bai chengma simi ya. Proman ang rwano koyekta. Kwbangma sana thangkha khe time tongla, aboni bagwi koyekta sanai. Chini o Hejamara twi kaisa highway, national highway. O highway phaikha four lane, orthat chaita line. Chaita bwtwngni lama swnamkha. O swnammani mo Agartala jora bwthakya. Chwng hwno age Assam Agartala National Highway. Assam Agartala National Highway khe o Ambassa twi phaimani, Jirania twi phaimani, a highway khe Assam Agartala National Highway. Hai khe ba Guwahati twi je phaimani a highway hwnwi hwnjago. Kintu chini o Hejamara Kamalpur pai twi je thangmani o highway mo hwnkhe not national highway but international highway. Obo international highway kwlaio. Obo Agartala habyawi Agartala ni kinate khe Sabrum thanai. Sabrum hoite Bangladesh Chattogram jora thangnai. Agio hwnkha hwnkhe jekono kisu phaina hwnkhe puila Guwahati ma phaiganai. Amon pore se Guwahati hoite Tripura phaina hwnkhe Guwahati phai jora phainani no kwbangma gari bhara khoros thango, carrying charge thango, amon pore Guwahati hoite Tripura phaina khe teibo carrying charge nango, je mane aro 10 taka khai manmani, chwng o jaga phai 20 taka nango. Chini gari bhara kwbang nango, khoros bisi nango, aboni bagwi tabukni system o hwnkha khe Guwahati twi phaiya. Tripura ni borok rok tei Guwahati twi phaimani manwi khwnwi mannani chanani nangliya. Tabuk Tripura se puila phaiganai, amon pore se Guwahati thanai, amon pore se Assam o thanai, Mizoram o thanai, Nagaland o thangnai, North East o thangnai, bahai khe thangnai, bebak manwi jotono Chattogram twi phaiwi, Chattogram o kaisa store wngnai, aro stock khlainai, amon pore Sabrum o aro tei kaisa store wngnai, Sabrum o store wngmani pore khe chini o lama twi ayang chamung thangchinai. Joto manwi thangchinai, orthat chini gari bhara, khoros toros bebak no chini bagwi komichinai. Wansugwi naidi, ulta wngwi thangkha. Wansugwi naidi, chini o Bharat ni kaisa joto ni sai kotor program, abo khe G20. G20, 38 ta desh taklai participant wngkha. 38 countries participant wngkha. Asole 20 ta twi no suru khailaimani. Aboni main ustad, hai khe ba main founder khe chini India. Bharat ni kwbangma rajyo unnoto tongo. Chini sai teibo unnoto rajyo rok tongbaio. A jaga khaiyawi tamoni bagwi chini Agartala G20 o summit o program kotorno khaikha. Tak wansugwi naidi, abo phaimani bagwi chini Tripura ni industry, chini Tripura ni culture, chini Tripura ni kristi aswk khaino unnoto wngwi kha, belai uanama singsa. Aboni bagwi aswk kaham wansugwi tongjak party, aswk kaham wansugwi tongjak chini Pradhan Mantri, o Pradhan Mantri ni under o chwng samung tangya hwnkhe, bono jodi chwng khabai khukbai gosi nahaya hwnkhe, chwng hoito pap de kwlaino sai miya, hoito pap phano kwlai mano. Pap phano kwlai mano. Aboni bagwi chwng wansuknani jora sok paikha, chwng joto bororok, jati, jonojati, joto jatirokno chwng BJP party ma khainai. North East ni joto jati, jonojatirok tai joto BJP party ma khainai wansukjak. Sara Bharat ni joto borok BJP party ma khainai hinwi wansukjak. Tamni bagwi wansukha? Narendra Modi jodi samung hamya tangkhai, wade wansuk kamo? Narendra Modi jodi jotoni bagwi wansukya hwnkhe, boni bagwi chwng wade wansuk kamo? Wansuk glak kamo. Aboni bagwino chwng bo jora tongsani khachina nangnai. Jora tongsani agoknani nangnai. Tini belai khe hambai rwnani muchungo chini simnani joto takhuk tei bukhuk songno. Teibo hambai rwna muchungo wansugwi tini Narendra Modi ni samung bai agogwi samung tangnani bagwi kwtal khlaiwi phainai rokno. Aboni bagwi khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song, norokni thani sana khe kwbangmano tongo, nok bwswk burung burung mankha, mairum magna bwswk burung burung rwjakkha, krishok rokno ahaino magna bwswk rang rwkha, tei bata sata bwswk tamo rwjakkha, ebong bwskangni salo bata 5000 o thanani nai tongo. 5000 o thanani bagwi initiative najak. Sorry. Sorry. 700 tongmao 2000 khlaikha. Wanama singcha. Jokhon BJP 2018 o istiharo tikhlaikha, chwng BJP Tripura o khomota phaikha hwnkhe bata 700 ni hoite 2000 swnamnai. Belai khe wanajak kha CPM rok, baksa baksa khai mwnwi kha. Morok le chengra sakwana hwnwi. Morok le thokainani bagwi phaikana hwnwi. Chwng 25 bosor ek lagator o Tripura o government chawi tongwi se chwng 700 taka se bata swnamwi mano. Phiya borok khai phaiya sani se 2000 swnamna pon. 700 ni 800 hwnkhe mwchang khamo, hai khe ba 1000 hwnkhe mwchang khamo, phiya dus 2000 pon hwnwi borok baksa baksa jeno bengainani suru khaikha. Sabo CPM rok, Congress rok, XYZ leaders rok, kintu takhuk tei bukhuk jong norok bastob no de nukha. Proman mankha na ble, borok proman mankha na ble, kubui kubui no BJP kok rwkhai kok narwgo. 2000 khlaina thwngmani khlaibo rwkha. 2023 ni tewaisa election o teisa istihar tikhlaikha, nok istihar nai naidi. Aro khai 2000 ni hoite 5000 khlainai chwng bata abo hai khe kok rwjak. Chini Tiprasa rokni bagwi special initiative naharkha. Ebong special initiative naharnai Tiprasa rokni bagwi je kok rwmani abo bastob rup thangwi tongo. Bastob rup thangwi tongo. Chini Tiprasani hamkraini bagwi TTC, chini Tiprasa hamkraini bagwi ADC Town Committee bill pass khlaimani, chini Tiprasa hamkraini bagwi 8882 koti a bastobayon rimani 15 Finance Commission o, a 15 Finance Commission o already 8882 ni hoite 1300 koti already rihorjak. Khajani takhuk tei bukhuk chong ADC haphango Motha, orthat Tipra Motha rok tongwi tongo. Borok jodi bastob rup rimaya, jonogonni kolyanni bagwi samung tangmaya hwnkhe to chwng uansuknani baddo wngsinai. Rang rihorwi tongbo, rang sanction wng tongbo, nwng soi soi jonogonni unnoyon khaiya. Abo to Narendra Modi ni chaya ya, Narendra Modi ni duisya, Tripura government ni duisya. Town Committee Bill already pass wngjak. Town Committee Bill pass wngkha hwnkhe urban development ni bisingtwi koti koti rang fund phaio. Nwng tikhlai khaimaya, abo to Narendra Modi ni duisya. Abo to Rajya Sarkar ni duisya. Jebabe samung tangna nangmani, ababe nwng tangna rwngya hwnkha khai. Mai khlai khuri ri se mai khochai chai maliya hwnkhe baba, nini babu nono tei bwswk tam khlainai. Aboni bagwi chwng uansuknani nangsinai. Khurna kwrwng, khochai chana kwrwng, khochaui bagwi charina kwrwng. Abo hai borokno chwng soi jaga rohornani nangsinai. Aswk kaino 16 Finance Commission o chini bagwi budget kwtal pesh khlaikha, abo teibo uanama singcha. 2.5 lakh se tongmani jottoni sai income kuchuk. 2.5 lakh je kebo basarik income kaino bo tax rwna nango hwnwi himao se tabuk 12 lakh 75 hajar o sogwi kha. Orthat 12 lakh 75 hajar jora income khainai rok kuno tax nangliya. Phiya ba 2.5 lakh se tongmani 2014 o, 2019 o 5 lakh khlaikha, 2023 o hwnkhe 7.5 lakh khlaikha, chini BJP sorkar central phaimani yagulo tabuk hwnkhe 12 lakh 75 hajar. Kuno kormochari, middle class kormochari, group C kormochari, jara 1 lakh beton mannai, 1 lakh ni kisa kom mannai, 1 lakh ni kisisa kwbang mannai, borok tei tax rwna nangya. Protek mase mase tax kati kha hwnkhe bwswk rang bini bagwi banchi thangkha ba, a nukhungni bagwi kaham wngkha ba. Normal income khainai, chakri khainai jottoni bagwi kaham. Aswk khe samung kaham khai tongkha hwnkhe nwng tamoni bagwi support khaiya tongnai BJP no? Tamoni bagwi support khaiya tongnai nwng Pradhan Mantri no? Tamoni bagwi Pradhan Mantri no chwng borom khlaiya tongnai? Je Pradhan Mantri naki sara Bharat ni bagwi jottoni bagwi uansugo. Aboni bagwi bar kok sayawi nongni thani o kokno sanai phadi, o jora chwng achugwi tongnani jora liya. O jora hwnkhe soi jorano naisigwi, soi borokno naisigwi, soi hwnmani, a hwnmani a manwino naisigwi chwng aguklainani jora. Agini jorao kailai bari phuru chwng Tamo hwnwi abo Bangla bai khe gutok, chini Kokborok bai khe hino raibai. Raibai ni bisingtwi chwng khobor nahao, o je bwrwi kaina hwnmani boni nukhung rok bumtwi wngna hwno, bongni bongso gutro bumtwi wngna hwno, bongni nukhung hukhung bobo hai wngkhna hwno, obo hai hwnwi halok bowi rwksalai nai naio. Orthat ani bwsano kaisa jaga kainani a nukhung bumtwi kaham da hwnjak, hamya da hwnjak, bongso kaham da hwnjak, hamya da hwnjak, bobo hai rok nailaio, abo hai khe kailaio. Karon sara jibon ni bagwi kaisa gatbandhan thanani, nukhung khanani. Obo hai kheno chwng tabuk party khainani bo uansugwi ma agok sinai. Bo party ani bagwi, bo party ani dophani bagwi, bo party ani elakani bagwi, ani rajyoni bagwi cha. Bo party ani bagwi kaham. A party naiyakhoi chwng ma agok sinai. Nwng naharwi naidi Congress no, naharwi naidi CPM no, naharwi naidi BJP no. O tinta party no nwng compare khai naikha khe, jottoni sai kaham ni sai kaham kuk hwnkhe BJP party. Ebong BJP party khainani sara chini dophani bebak ni thani tei kunu mungsa lama kwrwi kha. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng bara kok sayawi haino hai hamjakmung hambai yapharo phadi chwng. Tini jara phaikha, norokbo jani jani noksa nogari gana gini no sawi di, bwskangni salo chwng teibo kwbang ni sai kwbang khlaiyakhoi chini BJP party o phaiwi Narendra Modi ni phan no bang rinai ebong Narendra Modi ni bisingtwi chwng sakno, elakano, area no, dophano, hano chwng mukti khlai lai sinai. Hai hwnwi haino hai kobokmung yapharwi ani kok orono mwthangkha, jotono khulumbaikha, Vande Mataram, Bharat Mata ki Jai. Norok bebak kaham tongbaikha.